Ытыктабыллаах Николай Алексеевич, эйигин күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ кэмҥинэн, өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эн айар үлэҕэ сыһыан, айымньы ис хоһоонугар, дьоҥҥо дьайар күүһүгэр уонна да атын тылыгар-өһүгэр литературнай нэһилиэстибэҕэ ытыктабыллаахтык сыһыаннаһарга, саха литературатын сайыннарарга анаан этэр тылларыҥ биһиэхэ бөҕө тирэх, тулхадыйбат тулааһын буолаллар. Биһиги эйиигин саха литературатын аксакаалларын, саха норуотун ытык дьоннорун кытары ситимниир кинилэр ис тыыннарын, куттарын-сүрдэрин биһиэхэ тиэрдэр киһи быһыытынан сыаналыыбыт уонна кинилэр сүдү тыыннарын илдьэ сылдьар киһи быһыытынан эн этэр тылларгар, сүбэлэргэр, амаларгар улахан болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Өссө төгүл эйигин өрөгөйдөөх бүлүүгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Тус бэйэҕэр уонна чугас дьоҥҥор чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьолу-соргуну айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын.